Igor Prins, avapoole ajal saite ilusti kolmanda minuti väravast minema, siis ei natukeseks mäng toppama, aga teisel poole ajal kohe kõvasti pommitsite, et kust nüüd see teise poole aja käik sisse lükati? No, eks oli rohkem õnnestumisi ja kuidagi paremini saame see palli käima seal, et ega väga keeruline siin Paides mängida, et noh, siin eelnevatest aastaski on halvu mälestusi, nii et oli raske jah siin ja eks see jõud tuleb, noh, siin eksimusi oli juba natukene palju esimene poole ja kus me lasime seal kiirrünnakud vastu teha ja teine pool jah, et suutsime võimalust ära lüüa seal, et ei eksinud. Selge Igor, kuna meie aeg hakkab otsa saama, aitäh, lasen sul minna riietsruumi ja...